austère et froide de l'extrême est de l'Asie centrale. Il aperçut un jour un magnifique félin qui se désaltérait au bord d'un large fleuve. Tiens, je pensais que les onces, ces léopards des neiges fantômes des montagnes peuplant l'Himalaya, ne perdaient pas leurs pattes dans l'eau des fleuves, fussent-elles celles de l'amour. C'est bien le feu d'amour qui court dans celui-là, demanda-t-il. C'est exact, répondit le félin d'un ton hautain et large. Par contre, vous vous trompez sur mon identité. Je ne suis pas un once descendu des sommets. Je sais bien mieux que cela. Allons, Arbre. Je suis plus grand, plus élancé que celui dont tu parles. Mon pelage lui-même est exceptionnel. Il varie ses couleurs. Comment s'appelle encore cette fleur qui pousse au printemps dans les pays de l'Ouest? La jonquille, propose alors. Oui, mais il prend la couleur de la jonquille. Mais parfois il devient roux comme l'écureuil qui se cache à la cime. En hiver, il se part de mille reflets dorés. En été, ses rosettes se dispersent et font de moi la plus belle des félidés. Mais à parler franchement, cela me fait une belle patte d'être la plus belle. Sais-tu pourquoi? Non. Je suis unique, car je suis la dernière panthère de l'amour. L'arbre resta un moment sans voix, puis il se reprit. Chasseur, braconnier, balbutia-t-il. Bien sûr. Nous valons cher dans la région, répondit la panthère. Mais aussi les hommes coupent les arbres, comme partout ailleurs. Or, nous vivions dans la forêt. Nous y trouvions notre nourriture, nous étions à l'abri, perchés sous les hautes branches. Depuis que je suis seul, j'arpente les berges du fleuve. Je regarde passer les bateaux. Sais-tu ce qu'ils transportent? Du bois, évidemment. Prends garde à toi. Je te conseille de ne pas prendre racine ici si tu ne veux pas à ton tour naviguer les racines de vent. Les mariniers me font signe de la main lorsqu'ils me voient fièrement camper sur mon rocher. Ils m'appellent l'amiral, gardienne du fleuve. Ils croient que je les protège. Et moi, je les regarde tristement, impuissantes, s'en aller emportant avec eux les milliers de troncs arrachés à ma forêt. Viens avec nous, dit l'arbre. Tu n'y penses pas. Ceci est mon territoire. À qui le lègueras-tu quand ton heure sera venue? Il ne restera rien ni personne pour se souvenir de vous. Viens avec nous. Tu seras l'amiral du vaisseau Arbre Nomade et je serai ta forêt. Je t'emmène visiter le vaste monde. Nous allons rencontrer beaucoup d'enfants et nous leur raconterons ton histoire. Ainsi, ils te connaîtront et personne n'oubliera les panthères de l'amour. L'animal, troublé, embrassa d'un regard toute l'étendue du paysage. D'un bond souple et gracieux, il gagna l'une des plus hautes branches. Les filles-feuilles de l'arbre lui souhaitèrent d'une seule voix. Bienvenue à bord, amiral Ben. Quelqu'un, amiral. C'est à quoi ces derniers répondit. Mettons-nous à l'eau et remontons le fleuve à grands battements de racines.